Tia el kot el sils er a fifth special session er chelecha el kot el ureor, November 15, 2021, a mla mokedong el mo er a order. Tiang a kot el sils, tia kid el fifth special session. Ng mla mokedong el mo er a order, a kulengit a rebek el chad bo detellechekl e bo el chad me a kedeb el nglunguchel er a uchei er a domuchel er a order of business er chelecha el tutau. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Delegate Gulliver. Atiang. Floor Leader Kanai. Delegate Kemesong. Delegate Marino. Atiang. Vice Speaker Ngiraiuet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Atiang. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Tia kid a ngar er ngii a quorum e ak mereng a suliu a rebek el delegates el mei, tia uchelel a ongeim el special session. E tiang a mo session day, sel domekedong er ngii e kede count a days, 5 days. Ng diak el calendar days, sel next session e ng kuk mo second. A delegate er a Sonsorol a modengei el bek el chad el uasei ng ngar er a chelebuul, me ng excused el mo diak lebo er a session. Dirrek el delegate er a beluu er a Ngeremlengui a ngar er ngii a prior commitment er ngii el mo diak el mei er chelecha el session, me ng excused, both of them are excused. E a floor leader a di ke ng meruul er a taia er a mlil, mo di me udel mei, me a kulengit er a delegate er a Ngcheangel me ng mo acting floor leader e di merekmo el mei. Delegate er a Ngcheangel. Sulang e Speaker, me a ungil tutau el mo er kau me a Vice me a rebek el chad. Bo dolemolem er a calendar er kid me kede mo er sel item 4 e ng adoption er a journal, se ng ngar er ngii a first day journal er a fourth special session, me a first day journal er a fourth regular session, me ak move el adopt a ikakid el two journals. Se kid a motion el melai ikel teblo el journal, e mla seconded, tirke el kongei me le adopt el dmu oi, omtok. Aika mla mengai floor leader. Kede melemolem el ngar er a journal, Speaker, me kede mo er a deferral, ng ngar er ngii sel 8 day journal er a fourth regular session, me ak move el defer er ngii. Se kid a motion el defer the action er tia el journal e mla seconded, tirke el kongei me bo el uaisei el dmu oi, omtok. Mla mo uaisei floor. Kede mo er a item 5, e kede ungil a presidential communication, Speaker, e di de note er sel ta er a kmal klou el ultutelel, mo kulekoi el kirel a health er a rechad er a beluu er a Belau, me ng mla proclaim er a November 14, er chelecha el rak, el ngii a mo World Diabetes Day er a beluu er a Belau. E kid a mo er sel number 6, departmental communication, me ng di babilngel a Minister er a Finance el ouchais er kid, Speaker, el uase er kirel a sel mo er ngii el economic symposium, me di bo desa invitation e bo lsebeched el mo er ngii. E dolemolem el mo er a item 7 me a 8, 7 a diak, e mo er a ikel communications el ngar under a Senate communication. E domes, Speaker, e ng diak a report er a committee, me a special report me ng diak, e domelemolem el mo er sel item 12 er a bill calendar er a first reading, e ng ngar er ngii a House Bill number 11-48-5S, me ak move el pass er se kid el bill er a first reading. Se kid a motion e mla seconded, e melai er tia el bill er a first reading. Uchei er a debo er a discussion e clerk a mechiu a title. House Bill number 11-48-5S. Tia el uldasu el mo llach a mo melodech er a RPPL 11-12 er a fiscal year 2022 Budget Act el mo authorize e appropriate er a 500,000 el mo ngar er a Non-Communicable Disease Fund, el mo er a Agricultural Fund, e mo require a annual report er a Palau Agricultural Fund el mo er a Olbiil er a Kelulau. Me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a Delegate Soalablai me a rubdois el delegates. E kid a title el mla mo chuib e de nguu a techellel a main introducer el Delegate er a Beliliou e ng kmal klou a interest er ngii er a tekoi er a sers me bo lebeskid a kora overview er tia el report. Kmal mesaul e Speaker, me a ungil tutau el eko er kau me a officers me a kal delegate er a Ngiwal, klou el chad er kid me a rebek el members. Speaker, tia el bill el milkedmokl a kmal mlo bleketakl el okiu sel special assignment er kau el mei er a Natural Resource and Environment el mo mes er a melisiich er a tekoi er a sers, e dirrek el melisiich er a tekoi er tia el lorael a kall er a beluu er a Belau, food security. Me ng milkedmokl aike, Speaker, e mla er ngii sei kid el report el committee er kau a ultebedii, Special Committee Report 11-1, e tiang a ta er a ikel recommendation el base er a ikel cheldecheduch el obengkel a ikel bek el meeting el bla er ngii, el obengterir a rechad er a sers, me a rechad er a dellomel, me a government er a beluu er a Belau, me a ikel foreign government el tir a station er tia el beluu er a Belau, me tia kmal bleketakl a teletelel, Speaker. E dirrek el mo ochotii el kmo a udoud er a NCD el mlo merek er a chelecha el FY 2020, 2021, e ng 4.2 million a medechel el udoud. E kmal proper, e fitting el bo dousbech er tia el udoud el mo kudmeklii tia kid el Palau Agricultural Fund, el ngii a fund el mo mesebechakl e melisiich a ikel rokui el lousbech a rechad er a sers, e Speaker. Se el uasei chad er a sers, e chad el melalem a dellomel, me a rechad el omekeroul a dellomel, a charm. Speaker, me ng kmal bleketakl a tia el resolution me ng diak bo ksal kmal mo mesaod er ngii el rokui. Ak bai di kmal mo oureng a sulir a bek el chad el tir a support, I mean, tia el bill. Ak mo oureng a sulir a bek el chad el tir a mle support er ngii, Speaker, e tiang a ta er a, like I said, ng ta er a ikel special assignment er kau el bla mle-assign er ngii el mei er a committee. Sulang, Speaker. Sulang e kmal ungil el omesodel tiang e Delegate er a Beliliou. A ulaol a dirk open, a di ka bong e Delegate er a Ngatpang. Speaker, kmal mesaul er tia el, e ak mereng a sulel a Chairman. Ngak tia el ko mengedecheduch e ngak a mulullai er ngii el uasei, sel domes er tia el copy el ngar er medad e ng diak a signature er ngak, ng di mlo diak a techellek el mesterir tirke el ngalek el mla sign er ngii, me ng ulterekokl el di ungil e ak mo sign er a uriul. Speaker, tia kid a kot e ngak a kmal oldubech er a uldasu. E ng tekoi el ngak a melatk er ngii el uasei, sel domes a simbung e a report a kmo el uasei chelecha el mekngit a rua rolel a diall el olab a klalo el mei er a ikel beluu el ousbech. Me ng a Christmas me a Thanksgiving e kede locha mo expect el kmo el uasei mo ngesonges a klalo el ngar er a tanang. E diak el di klalo me a kall. Sel domes a beluu er a Belau, Speaker, majority er a klokled el uldimukl er a kall a de import. Kede melai er a ikrel Belau. Me ng a report me a omesuub el mla mekedmokl a dirrek el kmal ochotii el uasei chelecha el taem el kora kmes a olidiuul me a rolel a klalo a dolai me a kall, e ng kmal ungil domekeroul el locally a keled. Tia el tekoi a kmal oldubech er ngii, Speaker, e dirrek el kmal olengit el uasei sel lorael el mo er a ongedei el menguiuel e bo dekaodengei, Chairman er a committee, alta ng sebeched el smisichii me ng a ta er tia, a usbechel tia el udoud, a rechad er a Belau a omekeroul a dellomel, te ngar er ngii a lulterau, te ngar er ngii a di el mengang, ng di tokubets tirke el olterau. Bo lemekedmokl a telengtengil tiang el mo identify e establish er a knguu el ua oteruel a mlai. Te ngar er ngii a distributors, tirke el merous a klalo, me a redealers, e tirke kid a identify er sel market. Me ng a ldi el ungil e sei kid el uldasu el ua el kora marketing scheme, me a lechub e ng sourcing out er a supplier me a use, bo el kora part er a omesubed me a lsebechel e tiang el bo de-allow er ngii el ousbech el kirel sei kid el tekoi. Smisichii a oterullel a dellomel, Speaker, me a lsebechel e bo lengosuterir a rechad er a sers er a beluu er a Belau. Ak kuk di odersii sei kid e lmuut el mo mereng a sulem, Chairman Soalablai. Sulang. Sulang, Delegate er a Ngatpang. Ak omes er kemiu e Kom di uldars a chimomiu el di blechob el farmers me ka bong e delegate er a Ngerchelong. Sulang Speaker, ak dirrek el, ngak a mesa er tia el uldasu el mo llach, le ak dirrek el kmal oldubech er sel uldasu el uasei ng kirel el smisichii a tekoi er a urerel a agriculture me a tekoi er a food security. Diak el meketeketang, I think last week e Speaker e ng tilobed er a news el kede locha milengui el uasei 22 point tela el percent a rechad er a Belau a diabetic, e 30 some percent a pre-diabetic. Aike el kmal olangch el mer kid el uasei a diet er a rechad er a Belau a mla change el kede bai mo, most er kid a locha bai ultuil er aika kid el import el kall. E kid a medengei a retoktang a blechoel recommend el mer kid e suggest el uasei bai bo monga a local food. De smisichii tia el urerel a agriculture me a food security, e a kumdasu e tia el 500 el telael a bo lengesuir el improve e smisichii a urerel a agriculture me a kirel a tekoi er a food security, e ng locha kmal right el mo er kid a rechad er a Belau. Ngak a kmal oldubech er tia el uldasu. Sulang Speaker. Sulang, oi, ka bong e delegate a Taho Bei. Sulang er a techall, Speaker, e ungil tutau el eko er kau me a Vice me a ongka kid a floor el mla mei me a rebek el chad. Speaker, ak kmal, ngak a ta er a kmal mle sai ngar er ngii a signature er ngak er tia el uldasu el mo llach, le kmal uldubech er a intent er ngii. E dirrek el kmal member er a committee er a ngak el delegate er a Beliliou. Di ngar er ngii a question er ngak me ng soak a kora di clarification a bo lsebechel a chairman el kuk clarify er ngii. Le kumes er a source er a funding, a source er a funding er a tia kid el uldasu el mo llach a ngar er a NCD. Kede ngiluu er a NCD. El kede olengit er a 500,000 el ngar er a NCD fund el mo support er tia el agriculture fund program. E a kumes e kid a kora mesaod er a agriculture e mla tackle er a uldasu a se sers dellomel. Di sel debo er a definition er a agriculture e ng mera el broad. A definition er a agriculture a uldimukl er a dellomel, cultivation er a soil, me a livestock. Me chelechang a question er ngak a sei, since tia el funding a ngar er a NCD fund el mei as a source, sebeched el ousbech er ngii el raise er a livestock, which is in term e ng babii, el of course a babii a dodengelii el sel lekel a babii er sel temel a kemerdiil, aikei a kmal nono er a rechad er a NCD. Me a di ongtik a kerik a sei, tiang sebeched el ousbech er ngii el mo er aikei kid el livestock el ngii a anti-NCD program. Me ak kora di nguu el odersii el mo sei kid, ngii di mo clear. Me a rechad a mo medengei el uasei tia sebechel, me a lsebechel e ng how do you go about it? E ng mo diak el NCD product er a ousbech er tia el udoud. Sulang er a techall, Speaker. Sulang, a Taho Bei, ka bong e chairman Soalablai. Me ng mesaul a delegate er a Taho Bei, Speaker. Speaker, sel domes a record, e a 70% er a rechad el mo smecher er a beluu er a Belau a related el mo er a tekoi er a kall er a NCD. Speaker, tiang a ngar er ngii el aika el rakt el domekedong el kmo se ng stroke, me a heart disease, me a cancer, el contribute er ngii a tekoi er a tobacco and alcohol abuse, me a unhealthy diet, me a physical inactivity. Speaker, sel uasei unhealthy diet, me ng uasei aika el keled a diak el sal ungil el mo er a bedenged. Ng diak el uasei ng diak el sal ungil, di a tekoi er a health e ng aikang a ngar er a cheroid el mei, me ng diak el fresh. Osisiu el taem, Speaker, e ng mo ngesonges. Osisiu el taem aika el processed food el bo tmuu er a rua bead me a can, me a plastic, me a ngerang, a dirrek el contribute aika kid el tekoi er a rua okedelled a rechad er a Belau el uasei ng ngar er a okeuid el basent a uchul. E Speaker, dirrek el aika el tekoi er a rua sers me a ngerang a dirrek el aika body movement. Kede meruul a rokui e mekitengtik e sel kuk ta er a rolel a rua ngloik me a ua volleyball me a yakiu. Aika di osisiu, as long e ng move a body er kau, Aika el ungil kall el omongang el betok el ngar er a chelsel Belau, el kid a process. E meruul el oltobed a kmal ungil el mo er aika a health. Healthy diet. Sei kid a Speaker, a kuk soak el mo er sei kid, e sel kot el kringalel sei a Speaker, a udoud a mo mechoit el mo er a rechad er Belau. E a osisiu el taem e a udoud a remurt er a chelsel Belau, kede process aika el teletelel. E di kuk ouchais e kuk uase Chairman Marino, tia el appropriation a di one time appropriation. E kede either save a kmal betok el life, save a betok el mo er a ureor el uchul aika kid el keled el ngesonges, e kede mla er a outside el mei, e ng sebechel save er a rechad a kmal betok el ududir el mo diak el bo er a hospital. Er aika el kmal betok el ukeruul. Chelebangel, a le ng okeuid el basent a involve er ngii a secher er a beluu er a Belau a related el mo er a NCD. Kuk di mo er sei kid a Speaker, e kmal mesaul a kmal ungil question. Ka bong e a ta obis. Ngak a kmal mle straightforward a question er ngak, me ngak kmal mle oldubech er a uldasu. Ng diak kumtok er ngii, ng di soak a clarification me a rechad a mo mesubed a rengrir, mo medengei. A mle question a se, tiang sebeched el ousbech er ngii el for mo er a farmers er tir a omekeroul a rua babii. Le ng sei a chimo el odoim el dodengelii sel lebo er a kemerdiil e ng kot el klou a ngech er ngii el uase ng kmal klou a, le kel ng anti NCD. Me ng sei kid a question. That's the specific. Sebeched el ousbech er ngii el omekeroul a livestock el mo er a rua babii, me ng bo el clear, me a rechad a bo el mesubed a rengrir, me sel letobed a ngeso, e te mededaes el mo melai er ngii el mo ngeseu er tir a ikel kuk uldesuir. Sei kid a ker, sulang. Sulang e, a ta obei. Ng mo Ngatpang, e ka bo Ngatpang e. Speaker, ngak tia el mla olturk er a chairman e ng ongasech a medal. E tia kid a uldesuek el kirel e tiang a dirk first el omenguiuel e chetengakl el Marino, e a lorael el mong e kede lmuut el mo sumechokl e iron out a ikel kora wrinkles. Ng di tia kid, oi, a kumerang el kmo sebeched el ousbech er ngii. Le sel debo er a omesodel, a sers er a charm, sers er a chaol, sers er a lomekeroul a napa me a uarodech, a tekoi er a sers. Me a kumerang el kmo ng uaisei, in general definition. Now, kede mo er a tekoi er a livestock. A rechad er a Belau a mera el obo er a kemeldiil a babii sel lak el ngar er a odoim e ng kora ngar er ngii a ngesonges. Ng tradition er kid el mla mo kede small meruul er ngii. A toktang a kmo el uasei, a rokui el kall a di kall, ng di moderation. Again, a chairman a ulemektadk er a tekoi er a diet. E a dongoul er a oterulel a charm, a uchul me a Merikel a sel obong e ng bereked a label el kmo uasei organically grown, no? Tia kid el fund a mo melisiich a ikel sers el organically grow. Me ng diak lorus er a ua steroid el menglong a ngisel a malk me a techel, le te mo mechar a rechad. Me ng a kumerang el kmo aikei kid a sebeched el substitute el mo er tia el dependency er kid er a kall, le kede ousbech a kall. Ng okiu a moderation me a good choice. E a kumerang el kmo tiang a sebeched el ousbech er ngii el mo kudmeklii sei kid el choice, healthy choice. So, Speaker, ak kuk di odersii sei, e kmal mesaul a chetengakl Marino me a chairman el meskak a techall me ak kuk ochotii a uldesuek. Sulang. Sulang, e Delegate Imeliik, ko uldasu a chimam e. Ng di mo last e merekong e, kede ko er a sengkio, e se ng eko er kemiu er a next e kom ngar er a first reading, ko bai mo er a second reading, ko bai kmeed el ta el buil. Ka bo e Delegate Imeliik. Ng saul a techall e Speaker, yes, I understand that tia dirk mo er a first reading, mo er ngii a techellel a committee el mo choitii a klou el taem el mereched er ngii el mo er sel kot el klungiolel. Ak di soak el note a di mekekerei el points so that e sel lebo er a committee e ng sebechir el dirrek el mo include er a discussions er a committee. Ak dirrek el kmal support er tia el, the general intent er tia el uldasu el mo llach. E I note as well el uase tiang a otobed a 500 el telael er sel udoud er a NCD fund, with currently existing fund with ongoing programs. Ak remember that a di telkib el taem er a mla me mong e kede mle pass er sel el Palau Goods and Services Tax, el comprehensive tax reform. Ak dirrek el recollect er a omengiuek er ngii el uaseng ng earmark a 1% er a annual revenue er a cigarettes and tobacco products el mo support a programs er sel MAFE, sel oungerachel aika kid el tekingel a agriculture. Ak dirrek el medengei el uase e ng mo earmark a dirrek el 1% er tia kid el alcohol and revenue tax el mo er sel Palau Livestock Fund. E a 10% a tia kid el alcohol tax a dirrek el di melemalt el mo er a NCD fund el melasem el assure a sustainability er tia kid el fund. Me ak di omtab er tia el earmarking er a 500,000 el ngar er a chelsel tia kid el bill. E di olengit er a committee el mo omes er tia el uase lomes er ngii within the context er a cherrengelel a funding that's already available, or that e ng mla soiseb er a existing el llechul a beluu er a Belau. Me le sebechel el mo complementary er a ikel kuk cherrengelel osengel er tia el ministry, me a obis er a president er a tekingel a livestock, me a tekingel a agriculture. Di kid e Speaker a sesei el comment er ngak e kmal mesaul er a techall. E le ak mo er a second round e chairman er a resource. Ka bo mngai. Sulang e Speaker, e ng diak di soak el di ouchais e kuk tekoi er a experience er ngak e mla ta el kulsisechakl a ikel a health. E Speaker, sel dosaod er tia el balance diet, e Speaker, e aika el babii a ungil kall. Di kuk diak kom kuk sal kolir el mo klou. Kom mo smecher er ngii. Sulang e Speaker. E kmal healthy a fresh. Tirke el kongei me de pass er tia el first reading el dechoi, omtok. Tiang a mla mengai er a first reading e assign el mo er a committee er a National Resource. Florida, Delegate Kemesong, ko kora melemolem e sel bo de recess e me kom transfer er ngii el mo. A le uaisei Speaker, a melemolem el ngar er sel item 12 er a first reading, me ak move el pass er a Senate Bill number 11-43 SD2. E kid a motion el mla er sel bill er a passing er a first reading, e mla seconded. Clerk, kam iuii a title. Senate Bill number 11-43 SD2. Tia el uldasu el mo llach a mo provide a exempted corporations. E mo establish exempted corporations registrar, me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a Senate President Hokkons Baules me a Senator Eldebechel. Tia kid a title el mla mo, tirke el kongei me de pass er tia el first reading el dechoi, omtok. Tia a mla mengai a assign el mo er a chairman er a banking and insurance. Floor Leader. Melemolem Speaker, me kede mo er sel ongedei el bill, Senate Bill number 11-44 SD4. Move el pass er sei kid el bill. Sei kid a motion el mla er tia el bill er a first reading, mla seconded, Clerk, kam iuii a title. Senate Bill number 11-44 SD4. Tia el uldasu el mo llach a mo merodech er a Title 4 er a Palau National Code el mo allow er a justice el tir a mo chad er a Belau el mo preside e issue judgment el kirel involve a customary ownership er a chutem or chiefly titles. Tia bla el introduce er ngii a Senate President Hokkons Baules. Sei kid a title er a bill el mla mo, tirke el kongei de pass er tia el first reading el dechoi, omtok. Tia a bla de pass er ngii e assign el mo er a committee er a JCA. Oi. Delegate Ngatpang. Speaker, kmal mesaul er a techall e Speaker, a kot e ng kmal ungil a uldasu e sei kid el llach a assign el mo er a committee me kede lmuut el mo omes er ngii, e lmuut el melisiich er a ungil moktek. Speaker, ng di make raise er tia kid me a lebo er a committee, e bo domes er ngii el uase ng ua ngera osenged er ngii, me a lechub e ng ngera ungil el omesodel. Kot, sel denguu el mo er a tekoi er a kort, me a dosaod a tekoi er a siukang customary, er a tekoi er a chutem, me a lechub e ng tekoi er a titles, ng dui. Speaker, e ng soak a bo desang el kmo el uase sel Article 5, Section 1 A Constitution el kmo el uasei a government a shall take no action, ng diak el bo loruul a kmo ngerang el mo torbengii me a lechub e ng kimdii sel ngerechelel me a traditional leader el siukang me a tradition a recognize er ngii. E dirrek el lsekum ng bleketakl el kmo ng adhere er ngii me tia kid el Constitution, tia kid el kunguiu er ngii. E dirrek el kmo el uasei a government a diak el bo lorob a traditional leader from being recognized, honored, or given formal or functional roles at any level of government. Ak melekoi el uaisei e a lsekum ng ngar er ngii a dispute me ng mlo er a court el tekoi er a siukang, e a teblo el parties el ngar er ngii, ngike el mo makei a diak a justice er a rengul, le ng ultuil er a kuk klaodengei er ngii. Ngike el mo kats, ng dirrek el suebek a rengul, le ng a tekoi er a court a sebeched el ngar er ngii a rolel, e kede kuk appeal e ng mo kats a bitang. Me a uchul me ak melekoi e Speaker, ng kmal important, le lsekum ng tia, a omenguiuek er tiang a correct, e bo lmuut er a court me ng kirel el honor er sel uldesuir a rechad er a kebliil, telungalek, ngerang ngklel el mesaod a tekingir me a kloklir. Me ng kede mekerang. Sei kid e Speaker a kudesii, e a ldi ungil el sel bo er a committee domes er ngii el uasei ng a ter, a dang ngak a kuk cheleuid a osengek. A dang e Speaker, me a ldi ungil el bo er a committee el rellii. Sulang, e Delegate Ngatpang, e ka bong e floor leader a Delegate Ngaraard. Oi, dirrek e Speaker, ke mesaul er a techall, ak mo mengedecheduch el kmeed el osisiu me aike el longedecheduch a Ngatpang. Ng soak el ouchais el uasei tia el uldasu a ngar er ngii a bebil er a uldasu el mle tuobed el kmeed, mesaod osisiu. Me ng ngar er ngii a llach er a kmo ng 8, e kemesong 9, el ikel proposal el mo er a traditional court. E kid a medengei el rokui el uasei kede mle receive a babilngir a remechas er a ua Bilung el dirrek el olengit er tia el blai el uasei del sebeched el kudmeklii a traditional court, e Speaker, el uldasu. Aika di kdu me a committee bo el kora consider. A uldasu a se kede experience er kid a aika el tekinged er Belau el dui me a chutem a mla mo er a court. E sel uriul e ng bebil er a taem e te part er ngii a sias el chad er Belau, e kid el chad er a beluu a medengei el uasei ng selokl el mo er sel diak el kirel. So sel aike el proposal el mei el uasei el bo er ngii a traditional court a ua dul uasei Ngaraard. A ulimeng el ngar er ngii a issue er a chetemel, e a rechad er sel beluu a medengei el uasei tiang chetemel techang, ngelekel techang, e techang, e techang, e techang. Tekoi er a dui, me ng uaisei. Mo diak el kaiket sei, e te mo er tirka el five el traditional, tirka el Council of Chiefs. Mo diak sei, sel propose a mengkekerei, e increase er a rechad el medengei aika el klalo, before a lebo er a court. Le kmedengelii a chimo er a tekoi er a dui, el te chiloit a lluich me a eai el telael el ududir tirka el bitang me a bitang, e a court a kmo uasei kom di kauchad me mluut el mo mekesumech. Me a kulekoi er ngii a uasei, sel lolekoi er ngii a otobed a mera el bo domes me aika el kulekoi. E ng tekoi er a beluad, el di ak mo er ngii a traditional court e Speaker a kumerang el uasei ng mo telkib el kekerei el mondai er tia el beluu. Le chelechang mondai el diak el necessary el kired el mondai er ngii le kmo tirka el meklou el chad er a beluu, me a remechas me a rubak, el address e ng diak el mondai. E lak deketouch el mla imuul el mo er a ngodech el tekoi e kede ketouch er ngii el beluu me ng sel lorael a taem el mo kede mo mechitechut el beluu a uaisei beluu, Speaker. Me aika di kdung el kirel a committee el mo oureor. Sulang. Ak olengit er a committee er a JCM el note a ikakid, e ak medengei el uasei tia kmal mo klou a debate er ngii, e ta er a kmal ungil issue el dosaod er ngii. E, short recess. Mo lebo, e a floor leader a mla mei, mla rullii a flat el taia er ngii me ng mla mo sebechel el mei, me ng mo take over a kau. Beches el taia er a buil. Floor leader, kam lmuut el restate a motion e dorael, e mla mo merek er a first reading. Oh, me ng transfer me a, kom di uaisei. Speaker, me a dang, mo, a mera el bek el chad a mera el mlo tribil el meoud el bulel a mlik. Speaker, me ak mereng a sulel a kemesong el mlo sebechel el kuk kora omes a urered er a uchelel chelecha el session. Di bo kdui ked el olemolem er a urered, Speaker, me kede mo er sel item C, item 12, item 12C, e de mo er sel third reading, me bo kmake a motion me de pass er a third reading House Bill number 11-32-381. Sei kid a motion me melai er sel bill er a third and final reading, e a rules er kid a kmal bleketakl sel bo a third reading, e ng lmuut el mo, a title, clerk a mechiu a title. House Bill number 11-32-381. Tia el uldasu el mo llach a mo mlodech er a Chapter 2 er a Title 11 er a Palau National Code el mo establish a Consumer Protection Agency, CPA, e mo assign a investigatory responsibilities el mo er a consumer protection claims er a CPA, me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a Delegate Otobed. Tia kid a title el mla mo chuiu, e tiang a modengei el bek el chad, kede kmal mlo ungil smodii er tia el mla merek el session, e kede mereng a sulel a chairman er a, mle former chairman er a Commerce and Trade, e chelechang a mo beches el chairman er a JCA, er tia el kmal mle meringel a urerel el bill. Tirke el kede mo er a roll call, me ng ready, clerk a mo roll call. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Yes. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastasio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a House Bill number 11-32-381 a 14 el yes e diak a no. Sei kid el mla tuobed a kar tia el sengkio, teru el delegates a dibus, e 14 a ngar tiang, e rokui el 14 a mle pass er tia er a third and final reading. Tiang a mla mengai a Floor Leader. Floor Leader. Oi, Speaker, ak dirrek el mo make a motion me kede pass er a third reading House Bill number 11-38-381. Sei kid a motion el mla er tia el patent law er a third and final reading, e mla seconded. Clerk, a mle title. House Bill number 11-38-381. Tia el uldasu el mo llach a mo create er a patent law. Me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a Delegate Kemesong me a rokui el delegates. Sei kid a title el mla mo chuiu, dirrek el kmal mle kemanget a omesodel, e kmal bleketakl, kede ready for roll call. Ka bong e Floor Leader. Speaker, ng diak a kuk di issue tiang me a lsekum sebeched el kuk kora mesterir a rechad er a Senate el kora consider a kumes er tia el patent law e me kora omdasu sel copyright, se dirrek el ua tiang el director a mo promulgate a regulation. E domes a ikel fees, a ikel bo leharau a rechad el mo, e ng kmal omuchel el ngar er a 200 a chad el mo soal mengitakl el mo receipt. Ng kora telkib el ua el kora kmal meringel a rechad el mo er ngii me ng a lomes e kuk lerellii el mo sel sebechel a beot er kid el follow er ngii el llach, sel copyright a kumdasu e tirka el kora melibech a chelitakl er chelechang me a kora melibech a ngloik, ngera el tekoi a meringel, tirka el kmal takai. E Speaker, mesulang. Sulang. Clerk, a mo roll call. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Oi. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastasio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a House Bill number 11-38-381 a 14 el yes e diak a no. E kid a kekar a sengkio el kmal di ua tia el mlo merek, teru el delegates a excuse for the day, a 14 delegates a mle sengkio, e rokui el 14 a mle vote el yes er tia el bill. Tia el bill a mla mengai er a third and final reading, e Floor Leader. Floor Leader. Oi, dirrek el bo kmei a motion, Speaker, me de pass er a House Bill number 11-42, 3 SHT1. Sei kid a motion e mla seconded, e Clerk a mo chuiuii a title. House Bill number 11-42, 3 SHT1. Tia el uldasu el mo llach a mo mlodech er a section 105 er a Title 28 er a Palau National Code el mo include a ice making me a water bottling business. Me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia el bla introduce er ngii a Delegate Gulibert me a rokui el delegates. Sei kid a title el mla mechuiu, e tiang a dirrek el kmal me ungil a omesodel er tia el mlo merek. E kede ngar er a third and final reading, a lsekum ng diak a question. E Clerk, kom nguu a roll call. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Oi. Vice Speaker Ngiraiwet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastasio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a House Bill number 11-42-3 SHT1 a 14 el yes e diak a no. Tiang a domes er ngii e ng dirrek el mla tobed a keka, tia mla mlengai el 14 a yes, e diak a no. Tia mla mengai, Floor Leader. Floor Leader. Oi, Speaker, dirrek el bo kmei a motion me de sengkio er a third reading a Senate Bill number 11-39 ST2 HT1. Sei kid a motion el mla er tia el bill er a third and final reading, e mla seconded. Clerk, a mle title. Senate Bill number 11-39 ST2 HT1. Tia el uldasu el mo llach a mo mlodech er a Chapter 1, 3, 5 er a Title 40 er a Palau National Code. El mo establish a stringent requirement el mo oversight me a management er a National Treasury. E dirrek el mo enhance e establish a budget reserve funding. E dirrek el mo enhance a debt management procedures me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia el bla el introduce er ngii a Senate President Hokkons Baules by request. Sei kid a title el mla mechuiu, e tiang a ngar er a third and final reading, e Floor Leader, ngar er ngii sel floor amendment. So move el adopt sel amendment el bla offer er ngii, Speaker. Okay. Sei kid a motion el mla er sel floor amendment el ngak a mle introduce er ngii, me a di kederderii, e mla seconded, a di kederderii a, usually sel do appropriate a udoud, me a rider me a lak, e ng di kede nguu el oia a title er a bill. Le ng diak lengerang a bo do research me a tekoi er a, e lak lengar er a title e kede mo osiik er a bingel a udoud me a lechub e ng teletelel er a, me tiang a di kngiluu a nguu el oiang, me tia el bill a mo er sel title el uasei ng appropriate a 100,000 el mo er a passport office. A lsekum ng diak a comment e tirke el kongei me de adopt tia el floor amendment el dechoi. Oi. Omtok. Tiang e Floor Leader a mla adopted, me tia move a, main motion. Designation er ngii. Main motion, Speaker. Okay, ka bong e, kede ngar er a third and final reading. Ka bong e, Otobed. Speaker, ak kmal mereng a sulem er tia el, ak di share kid el comment el reflect er a bill sel page 7, line 21. Speaker, kede mesaod a annual economic me a fiscal update. E soak el di mo mong me a kambalang el kmo sel domes er sel line 21 e mesaod a consumer prices. E a consumer prices a dirrek el ta er a osenged er a inflation. Tia el udoud, tia el $1, ng dirk $1 er chelechang, a dang, next year e el mla mo $10 el ultuil er a cheral a klalo. Me ngak a omes er ngii el kmo sel dulu el uase consumer prices, e tia el cheral a klalo el omechar er ngii a chad er a stoang, sel mo oltirakl er ngii, e ke mo medengelii el kmo a ngesecheklel a cheral a klalo ng mlo ngar ngerang. Se reflect er a tekoi el inflation, ak di make a note, e se a di lungil e bo el part er a record es a discussion er tia kid el measure, Speaker. E kmal mesaul a techall. Dirrek el ke mesaod a consumer price e dirrek el otobed e mesaod a bo el bleketakl er a rechad er a beluu er a Belau el uasei a cheral a klalo a di merael el mo er bab. Container me a doltuu er chelechang e mla mo ngar er a 12,000 a one container, e a before e delegate a Imeliik e ng di eua el telael. Aika el rokui a di merael. Ng ngar er ngii a omelekoi el uasei a rechad er a Olbiil a mla ngmai a cheral a klalo el mong e. Me ak di ouchais er kemiu e, ko bai melekoi er a constituents er kid, te omes a Facebook me a ngerang e, te chad a di omundai a cheral a klalo. Oi. E dirrek el sei kid a uchul e, dirrek el kired el consider a beches el udoud el mei, dirrek el increase a ududir a rechad el oureor er a government me a private sector. Ak medengei el uasei ng mo ngmasech a rengrir a rechad er a siobai, ng di ng uaisei sel bo doltoir a inflation. Oi, a inflation a beluulechad el rokir a determine er ngii. Ng diak di le kid, kid a omechar a klalo er a Sina, me a Merikel, a India, me a Huiriping, oi, me a Cambodia, me a Vietnam. Sel lorael el mei e ng kakerous el char, e kakerous. Oi, me ng ak dirrek el omes aika el kall el delegate otobed el dirrek el mla mo start el merael el mo er bab a cheral. Oi, me ng sei kid e ng ngar er ngii a further comment, e a lsekum ng diak e clerk, ka mnguu a roll call. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemsong. Oi. Delegate Marino. Oi. Vice Speaker Ngiraiwet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastacio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a Senate Bill number 11-39, SD2, HD2, a 14 el yes e diak a no. E a mo meng saingu er aika el klokal bill el bla dengai er a third and final reading. E a sengkio a di osisiu, 14 a yes, e diak a no. Tiang a mla mengai e floor leader. Speaker, me a melemolem a urered el mo er sel item 13 er a A, me a bo dolengit er a clerk me lechiuii a sel resolution e me assign er ngii el mo er a appropriate committee. Sei kid a ongtil a floor leader, clerk, ka mchiuii a title. House Joint Resolution number 11-20-5S. Tia el resolution a mo oba omengull e olengit er a chetengakl el President er a beluu er a Belau el Surangel Whipps Junior, me ng mo orrimel er a rechad er a Public Land Authority, State Governors, me a each el State Public Land Authority. Me ng mo dmak el oureor el mo designate a public land er a chelsel a state. E dirrek el mo ousbech el mo er a agricultural activities, especially farming, but not limited el mo er a production of crops me a livestock. Tia el bla introduce er ngii a Delegate Soalablai me a roktois el delegates. Sei kid a title a mo, ka mo omes er ngii el uase tiang ungil debub er ngii el mo er a adoption a dang kede mesuub er ngii, e tiang a kmal straightforward. A bo domeet e de ngar er a hearing e ng diak a ultutelel e ng, tia di ongit me ng, ka bo. Speaker, tia di clarification. A kumes er tiang e ng kora kmal collaborative approach, inclusive. E le ng kede omes er a rechad er a state el dirrek, quick question er ngak a, kemam a rechad er a Tobe a diak a public land er ngii. Me ng tiang, kede mla, kede orrimel er a state el mo designate er a public land. kede force er a state el mo kuk mo melai er a public land el temir a private el mo public land el mo smeklii tia kid el kora uldasu el mo ngar er a resolution, Speaker. Question. Ka, mesulang, ka bong e Delegate Ngeaur el Buchub el Iou. Mesulang Speaker, e ungil tutau me kemam el bek el chad. A concern er ngak a dirrek el uaisei kid el concern er ngak el Delegate Tebeluu a Techobei, Speaker, le ng ngar er ngii a bebil er a beluu el kuk tiang a public land, ngar er ngii a public land di kmal mekekerei. A nguu a mle uldasu e Speaker el uase ng sebeched el nguu tia el resolution er chelecha el tutau, ng di ak kora melatk el kmo se ng ungil bo er a committee, bo lsebechel el accommodate a private land el tang sebechel a kuk chad, ng kebliil el ngera el offer er ngii el kirel sei kid el purpose. Ak kuk ngii a Delegate Tebeluu a ikel teblo el uldasu el me tuobed er a ulaol, sel chimo el mla udoud a NCD me a tekoi er a livestock me a farming. E ng kuk mle mo tia kid el rael el okiu er ngii e mo sebechel tia el program er ngii el mo oureor. Me a ungil uldasu. Me a bo lsebechel a kuk bo comprehensively de accommodate tia el msa tia el private land owner me a lechub e ng kebliil el kuk olsiich a chetemel el uasei tia kid a ko offer er ngii el mo tia kid el purpose. Me ak kora orrenges a se ng ungil bo er a committee e domes sei kid a lsekum kom kongei. Sulang Speaker. Ka bong e Delegate Tebeluu Iliou. Me mesaul e Speaker, me kot e bak answer sel tekingel a Delegate er a Techobei. Speaker, tiang a, again, tia sel special assignment er kau el mle er a committee er kau er a Natural Resource Environment, e ng mlo mekedmokl a ikel betok el meeting el obengterir a rechad er a sers. E ng mlo bleketakl a ikel meeting, Speaker, mo ngesonges a chutem, me ng mo diak el sebechir el olab el meruul a sersir. Me sei a dung mekedmokl tiang e Delegate er a Techobei, a ldu kede olengit er a President me tirka el governors, especially tirka el governors, te medengei aika el chutem er a belurir, e medengei a usbechel, e medengei a teletelel. Tiang a kmal di ongit el mo er tir, tirke el kuk sorir el mo chad er a sers e bo leruul a ikakid el dikea er a sersir. E Delegate er a Ngeaur, me a lungil tia el uldesuem e dirrek el sel ki bla mchedecheduch er tia el committee er kau, Speaker, el obengterir tirka el chad er a sers, e ng kmo sei ng dirrek el chutem er a kebliil me a ta el telungalek me a rechad, ng betok a ikel kora liseksik el kirir el mo ungil chedecheduch el mo take time. Me ng okiu a ikakid e Speaker e te kmal ulengit el kmo sei kmal sebechel e mo ngeluch er a Speaker me a rechad er a House e aki kmal chebuul el somam el meruul a sersam e kora di ngesonges a ikei. Sulang e Speaker. Oi, ka bong e Sebas e ke mle raise a issue e mo er tirka el. Sulang, di soak el mo mengisois er sel longtil a ngak el Delegate er a Beliliou, a Ngeaur, I'm sorry, Delegate er a Ngeaur, le ng tia el uldasu a mera el ungil el uldasu. Me ng mei e lenguu el mo er a committee me lomes er ngii, e losiik a rolel e de spearhead sel uldasu er a public land, at the same time incorporate a ikel individual private land. Tir a sorir el odars el mo part er tia el ungil uldasu el mo program er a Belau. Kemam a rechad er a Tochobei a dirrek el betok a individual sorir el mo participate. In the absence of public land, e aki mo on the sideline, mo diak ki part er a program. Me bo di inclusive el ua tia kid el ngar er a uldasu er chelechang el uase ng ngar er ngii a governors, me a PPLA, me a government, national government. That's a very inclusive approach. But the inclusive el uldimukl er tir a private individual ownership er a properties. Sulang er a techall, Speaker. Delegate Kemsong, e le bo Biki, e Madam, e le bo Florida. Come on. Speaker, ng uriul er a longedecheduch a ngak el Delegate Marino ng kora ua bla bo letik el mengedecheduch el ng melisiich er a ongit. Ng becherei e di tirka el uldesuek e Speaker, e a lsekum a ongit a mo oba tia el mo er a committee, ng dirrek el di ungil besul a uldesuek. Ng di Speaker, a understanding er ngak er tiang a kot e tiang a kmal diak el llach, tiang a diak el sebechel el ulterekokl a ngii di el ngerang el orremelii a state, me a lechub e ng governor, me a PPLA. Kmal, after all, ng kmal di ongit. E sei kid el bai loureor aika el obis er a president, me a PPLA, me a land authority er aika el state, me a governor. E tir a mo merechel er aike el mo official teletael el bo lousbech er ngii el ulterekokl a chutem el mo er aika kid el programs. Me ng a kumdasu e Speaker e sel bo loureor aika kid el betok el kakerous el chad el mo er tia kid el uldasu, e ng kmal diak a tuobed er ngii a private el individual, in fact, e ng kmal ungil tekoi. A lengar er ngii a private el owner er a chutem el mei el uase tia a chetemek el soak el oba el sei a bai dosiik er ngii. Me a kumdasu e sei diak el mondai. Tiang a kmal di ongit, e diak a klisichel er a ngii di el ngera el kudmokl a ikel mo official el procedures, me a lechub e ng mo llechul a ngii di el ngera el kirel tiang. Me ng a mle tengtengil a cheldecheduch el kuk mo move motion me donguu tia el mo er a adoption, ng di kabecherem di kbo er sei kid e Speaker e ng di tia kumdasu e ng diak el kirel el kmal require a klou el omesaod. Sulang e Speaker. Ia, mesulang e kebesong, aike el lolekoi Vice Chairman er a JCA a mera el tekoi. Tiang a di resolution, ng diak lorrimel er a ngii di el chad el mo se kom, e a resolution a put er a bek el blengir a rechad el mo dmak e mo make a decision dirrek el sebeched el kotoar, me a lechub e sebeched el include a diak el ngar er a chelsel. Sei kid a bo. Ka bo delegate er a Madam Kanai el bo floor leader. Sulang e Speaker, e ng kmal ungil el dirk tutau el mo er kau me a Vice me a floor leader me a rebek el chetengakl el delegates. Speaker, ak kora di, a uchul me ak kora mengedecheduch, ak kora orrenges a cheldecheduch e solang e me medekor a bo lsebechel a ngike el main introducer e lmuut el kmal meketeklii. Le ngak a oumera el uase a chimo el chad er Belau, kid a kid tia el mla nguu sel uaia el uldasu el mo llach, el 11-48-5S, el kmal omdasu el kirel a tekoi er a agriculture, a tekoi er a sers. E ngak a oumera el uase a chimo el chad er Belau, kid a oumera el uase kede oldubech er a rechad er Belau el mo ousers. Me ng le kirel a food security. A lak cheleuid e chairman er a Natural Resources e sei kid a uldesued. Me ngak a oumera el uase a chimo el chad er Belau a diak el bo liit er a kebliil me a lechub e ng sel blai, blai me a lechub e ng kebliil el ngar er ngii er a ikel beluu. Me ngak a oumera el uase a tia el resolution el dechelebangel er ngii a kmal di mesaod el mo er a ikel public land el ikel mla cleared. Le lsekum a governor a kuk otobedii a chutem el diak le clear, e ng kuk mo chelisiksikd el mo displaced. Me ng me di bo lebleketakl el uase a kumerang el uase a intent er tiang a kede melasem el olengit a ngeso el kirel a bo lsebechel el tobed a ikel ngii a cleared el public land, bo lsebechir tirke el chad el kuk locha diak a chetemir. E ngak a oumera el uase a chimo el chad er Belau a ngar er ngii a blai el lebo er ngii, me a kebliil el lebo er ngii. Me a lsekum ng ngar er ngii a private, e me lak bo dosaod a private, le lsekum ng ngar er ngii a private el chetemir el ngesuir a dersta me a dersta el chad er a kebliil, me a chad er Belau el ngii a mo sebechel ngar er ngii a sersel me ng diak bo dekerechorech, me a diak bo desengerenger, el bo lengar er ngii a ikeikid el keled el kid a moktek er kid a mo develop er a ungil a tekoi er a food security. Me ng kora di mle soak e main introducer el kora me bo lebleketakl er sei kid, me lak bo dolsiseb er a private le ngak a oumera el uase a lsekum bai ngar er ngii a private el chetemed, e de ngesuterir a rechad er a ikel klebliled me a blid el mo ousers. Kede melekoi a tekoi er a sers e Speaker, e ng di ngar er ngii a rechad el kuk diak el sorir el ousers. Tirka sorir el kuk di omechar a beras e mekerang, ng di me ng tiang a kora mesaod er a tekoi er a health le ng mera el kot e ng kirel osisechakl a chad, a rengalek me a rebek el chad el uase ngera el kall a kired el dongang e ng mo ungil er a bedenged. Me ng ngar er ngii a rechad el kuk diak el sorir el mengang a bebil er a kall er Belau le te locha se ng kmal oberaod. Ng ua ng kakerous a uldesuir a rechad. Me a lechub e ng mengiil a, ngak a bai di omdasu el uase a uchul me a rechad a mo smecher, ng kmal too much of everything. A donga ngike el mekedoisur, me a donga babii mekedoisur, me a donga brak e kedoisur, me ng mera el kirel mo er ngii a ungil education, me ng a kora me a imiit a cheldechedechang, ng di a kumerang el uase a diak a chad el mo, me lak bo dolatk a private land, le private land a lsekum ng ngar er ngii e bai dolengit er a remerreder er aika el kebliil me a rubekul a beluu, me le bo lerous er a rebek el chad er a belurir, me le bo lsebechir a rebek el chad el ousers el ngar er ngii a kelir el safe, el tekoi er a security, a food security. Sulang e Speaker, ng ua di mle soak el dekora lmuut el kmal meketeklii sei, me lak dekora mo deviate er a moktek el uase, lsekum ng ngar er ngii a public land e tirke el kuk kmal metecherebes er tir a locha bo dolengit er tir me ng ngar er ngii a public land el otobed el mo sers, mo tekoi er a food security. Sulang e Speaker. Sulang e Madam Kanai, ka bong e floor leader. O, Speaker, ng ua ikel bla mdung, ng di resolution e ngak a oumera el se tia Palau Public Land Authority me a state governors, aika el state land authority el mo oureor. E a kumdasu el se ng bai sei kid me ng sebechel a National Public Land Authority el kuk identify aike el available chetemir, e merekong me ng diak e te oureor el obengkel a state. E merekong e ngar er ngii a lsekum ng kekerei aika el klalo, e ngar er ngii a rechad el ua Ngiraklang el Palau Skebong el meklou a chetemir el kede medengei el mle offer a chetemel el mo er ngii aika el public housing el mle offer er ngii el ta el. Me ng a kumdasu el se a bo loureor aika kid el rokui el chad e ng mo sebechir el lsekum ng ngesonges tia el area el lousbech er ngii, e te approach er tirke el chad el meklou a chetemir el kebliil, el techad. E ng di kumdasu el tirka kid a oungerachel er tia el cheldecheduch e ng mo sebechel. Me aike el sebekreng el uase, aike el uldasu el uase a tirka el private a dirrek el sorir el mo soiseb, aike el a sebechir el mo address aike el. A kumdasu el uase a de delay er tia el lmuut el mo er a committee el osuub e ng kora di kisa el uase te mo mesuub a ngerang, when aika el chad el ngar er a chelsel tiang a sebechir el kudmeklii tia el ureor el de concern er ngii. Aike kid e Speaker, e mesulang. Tirke el move el kabong e delegate er a Melekeok. O Speaker, ngak a mle sign er tiang e soak el share el uase a Melekeok a oltaut er tia el taem. A public land a mla tobed a chutem. I mean, a Public Land Authority er a Melekeok a mla tobed a chutem el sebechir a rechad el mong e ousers. Di te mo obis er a state, e remuul a bai belengir. E merekong e a rechad er a state a mo olecholt aike el llach er tir e te ousers. Sel mo mesa, sel mo er a lemei, ko mesa aike el kot el mot, me a kirel a food security. Me ng te betok el chad a mla mo meruul er ngii. E ulemak uldubech er tia, tia kora di retire a formal communication el mesaul a chairman el ultebedii. Ng bo el aware a ngii a president me aika el bek el beluu. Bo lsebechir el mo apply er a kmeed er osisiu el tekoi el kemam already ki meruul er ngii a rechad er a Melekeok. A rechad er a Ngchesar te dirrek el meruul er ngii. Ng di Speaker a locha diak el report er ngii, ng di a lek report er ngii on his behalf. Ua Speaker. Tirke el mo kongei me te nguu el mo adoption el odars a chimorir e bo kudengei el uase kede. Okay. Ak move er ngii el mo er a adoption. E kede make a motion kung e floor e. So move el adopt er tia el resolution, Speaker. Tirke el kongei, se kid a motion el melai er ngii, e mla seconded, tirke el kongei me de adopt er ngii el dechor. Omtok. Tiang a mla mengai. E a uchei er a de move on e floor leader, dirrek el soak el recognize a ngar er a gallery. Ngike el omais el mei el omtechei er a obis er a president a Sisker Ngadengok er sel bab. Di ngar er ngii a kuk tang el diak kudengelii a deruchellel el oseng ngka a ngar er a obis er a executive, di kblo el omes er ngii ngar er a obis er a president el surech el ngar sei me ng me de besterir a brotech el kuk sebechir el mo visit er a House of Delegates. Floor leader. Oi, Speaker, kede melemolem er sel item 15, ngar er ngii el miscellaneous communications under sel item, ngar er ngii a 74, babier el mla er a Bilung, Gloria Salii, el kirel sel delegation authority. Tebeled e Speaker me tirka el ngii a communication 75 el mla er a Mister Antonio Bells, el beches el chairman er a Palau Public Land Authority Board. El kirel sel elementary school er a Irrai, el ngar er a chutem el ngklel a Belual Ruchei, Belual Ruchei, Uchel, o, Belual Ruchel. E a ulemochel el communication under sel item a babilngel ngike el Miss Timarong, el kirel a ngike acting president e CEO er a Pacific Island Bank, PIDB, el kirel a 2020 annual report er sei kirel. E kid a mo er a miscellaneous, Speaker, me ng Kede ngar er a miscellaneous e short recess e. A domes a taem e floor leader e kmal 11:30, mla mo temed e kora osiik a tit e merekong e merael el mo er a ureor. Ka mnguu a ulaol e kede di ngar er a miscellaneous. Oi, Speaker, me ng ulaol a open el mo er a ngii di el member el soal kuk ngedecheduch er a miscellaneous. Ngka kid a delegate er a Ngcheangel. Floor leader, ak soak el nguu tia el techall e omes er a Ouchais er kemiu el uase ng kmal mle impressive a session er a tutau. Ak dengchokl e omes aika el klok el blil el merael. Sei a ochotii a barik er tia el blai. Kid a under speed, kede diak doltirakl er a ngar er ngii el 16 horsepower, e kid a di merael er a 1 or 2. Kirel merael er a 16 e otobed. Ka mla mekall a irt me ke medengei. A 5 horsepower a beketim er a 15 me a lechub e 16. Oi, me ng ungil a renguk el omes aikei, e dirrek el ng diak el sebechel el stop a ungil llach el me, e sel de change a beluu, dosiik a beches el udoud me a beches el uldasu, e ng require a ability er a chad el me rullii a llach, er a chad a ousbech er kid el me send er kid el mei, rullii a llach el sel mo ungil er a rubdois er a rechad er a Belau. Ko mes er ngak e otobed e ke ko oldars a chimam, ka mngar er ngii a mla iko tuab er a bdelum, ka bong e. Speaker, ng uaisei, kmal mesaul e kuk mla otebengii a chimong. Speaker, me ke mengedecheduch, e ngak a omdasu el uase ng ngar er a kora ungil el okesiu. Kid a ungil medengei, e soad el kid a omes a katsudo me a video, ngar er ngii sel famous el movie er a Fast and Furious. Tirke el meduch el omekall aike el mlai el speedo e diak el accident. E me ke mengedecheduch e ngak a bai omdasu el uase, e kid a fast and serious. Le ng we mean business and we do it with action. So, mesaul e Speaker er a ungil direction, e mesulang. Me mesulang e otobed e a tirka el mekedeb a mo blechoel e ng lak er a metauakl. Ka bo e delegate er a Ngcheangel el bo tobei. Oi, Speaker, ak kora mlo reluctant el uase ak mo melekoi er tia el miscellaneous, ngak a kmal lsisii a note er ngak e Speaker er a dirk dosaod er a ngar er ngii el bill e ke mlo ngar er ngii a oblemdul tekoi el kmal mlo actor er a bla kumdasu el uase ng mo miscellaneous er ngak er chelechang. E kid tia el mla close e kede lmuut el misichii sel uldesuek el uase ng diak, ng kirek el kmu aika el miscellaneous er ngak. E kede mesaod er a teletelel Belau e Speaker me a omeroled el merael mong. E ngak a dengchokl er chelecha el dengar er a session er a tutau me aika el mla mo merek el klebesei e Speaker e te kuk ngii a elii, me aike el mla mo merek el eru el klebesei el kim ngar er sel workshop er a mesaod er a teletelel a reform er a Social Security. E ke mo mengedecheduch er a tutau me aika el rokui el tekoi a me tmuu er a bdeluk, e kau tia el bechad el close e Speaker e ke mesaod er a urered. Me a kluk bak e Speaker e omes, kid a January er a next year kid a mo 1 year. Dirk less than 1 year time e Speaker e kuk ngak a personally a kmal happy er a progress er a Olbiil er a Kelulau me tia el government el rokir. Kid tia er a dongerodech a kmal betok a tekoi Speaker me ousbech a kmo, di ta betok, kmo a betok el tekoi er a bdeluk, ng di sel domes er a tekoi er a economy er a Belau. E ng mera el kired el move. E kired el move el tuobed er a ikel de ngar er ngii er chelecha el sils. Ng diak el, tia el situation el ngar er ngii er a Belau a mera el mla otim er kid el uase tia el tourist a diak el sebechel di chimo. Ng diak el sebechel, mla tia a proof. Kede di milengerodech er ngii, di milengerodech er ngii, e le kede kmal mla mesang a evidence el uase ng diak el sebeched. Ng di ngar er a chelsel a 1 year to 2 years time, e ng mla meka rokui el mle lebilskid a retourist, e kede tia el mera el mo soiseb er a 40 million loan. Me ng kmal solid el proof el mer kid el uasei ng kired el mera el mo er sel mla medul tekoi, ng di dirrek a ta el kisekid el mera el rullii el sel uasei jump outside of the box. E dirrek el rullak e Speaker el mo omdasu er a history er a Singapore. Mlo er ngii a telkib el taem el kunguiu er a articles er a teletelel a mla mecheuid er a ngklel ngike el mle champion er a Singapore, a Lee Kuan Yew a ngklel, a mla obes er a ngklel. E kede medengei Speaker el ua Singapore a dirrek el kmal imis el kekerei el beluu. E diak a resources er ngii. E chelecha el sils e kede medengei el uasei ng ta er a ranking el nation er a beluulechad. E a uriul e kid el rokui a medengei, tirke el mla er a meeting, kede mlo meeting el obengkel a president, e kumes er a ikel ngar er a vision. E a kumerang el uasei ng in line el mo er a sel kired el remurt el mo bedul ngii. E aika kid el mla merek el klebesei me kim ngar er a workshop er a Social Security. E Speaker, e kumes a ikel measures el propose a sel kemam el group el mla er sei, a ikel propose e Speaker a leme er a uloled e kede kmal mo cherodech. Kede mo cherodech le ng Ng propose a chengelakl er a ikel kid me kede kongei. E diak el soak el mo detail mesaod er ngii le ng kuk tirka el mei, e becherei me a leme de bo er sei kid. E sei di Social Security, ngii a medechel a pension plan. E medechel a lmuut el bebil er a tekoi. Betok el chelebuul el di rodomdasu el mo soiseb er a chelsel. Me ak di mo soak el dousbech er tia el techall, Speaker, e mo omat er a urered e olengit el uase dolemolem el move el toward a ikeikid el goals me a objectives el bla dekedmokl. Kumdasu e ng oudik el a beluu er a Belau er chelechang. Kid tia el mo er a economic symposium er a next week. Me ka me debo kuk does a ikal bla el tirka el kuk experts er kid er a ikal field, kuk lotobed a uldesuir, me a ikel bla el suub el tekoi el mei e domes, e mera el make a change. Ke melsaod a cheral a klalo, kumdasu e sei kid a blo msiseb er ngii, ke melsaod a cheral a klalo, Speaker. A chad el mle plan a omekedechor er a blil el 60,000 er a, let's say, 2 years ago, a kumdasu e ng mo diak el sebechel el mekedechor er a blil el ngar sei kid el char. A kumdasu e ng kmal klou a change. Me ng ngar sei kid a Speaker e ngak a kuk di otobedii a di uldesuek, e oumerang el uase kid a kired el mo push er a minimum wage er a Belau. Kumdasu e sei kid a derellii el mo ta rengud el di ua tia el tax el blo dodak e dmak el meruul er ngii. Kumdasu e ng sebeched el, a Belau el ngoriakl el kuk mo er a ta er a travel. E sei kuk di ta er a ikel measures el sebeched el oureor el kirel. Ngar er ngii a compact negotiation me ak dilu statement er ngak el kmal mle strong er a dengar tiang, ak oumerang el uase ng kired el mo er sei kid el tone. E mengedecheduch el osiik a ikeikid el ngar er a rengud el, a ikel klungel a bla doterau el lemalt el mo er a beluu er a Merikel, a kired el mo melai er sel mera el cheral. Ng di ikeikid e Speaker, kid tia el a kuk mo meet er a territory me alta ng ngar er ngii a kuk bo derrenges el tekoi el beches. Me ng ak kmal di mle soak el share er a ikel Speaker, le kmal kora kuk ungil a renguk er a movement er a, ng diak di el kid, me a tia el Belau el rokir a, ng di kid a medengei kid ngar er a pandemic a chelebuul, a uchul me ng uaisei a chelebuul e de bo lodengei a rechad er a beluu er a Belau el uasei kid a kmal chebuul er chelechang. Ng di kired el mo meklou a rengud, e mechititerir a leaders er kid me te oureor el te lutk er kid el rokui me kede mo er sei kid el techall. Mesulang, Speaker. Sulang, ke mla rullak e Delegate Ngemsom, me ak mo mengedecheduch el dirrek el aike el mo saod a mera el tekoi. Ng mla mo kid a kot el ungil er kid er a beluu er a Belau er chelechang a mla tungii a fiber optic. Me te bek el chad er a beluu er a Belau me a rengalek er a Belau a omes a situation er a beluu er a Merikel. Kede medengei el bek el chad el uasei a ruu business er a Merikel e Delegate Arurang a mla mo diak a employees er tir. Mla mo diak a losiik er tir e ng diak. E te demand a klou el udoud. Te mla metik er ngii el uasei a laki bo mharau er a klou el udoud e ng diak a chad el me oureor. Kede di omes er a Belau, e merael a mondai, le a rechad el oubusiness, a rechederir a mla merael er tia kid el pandemic. E se er a bechal take over, me a tia el loan er a Taiwan el mei, el 20 el million. E a rechad a mo osiik er a rechad el mo oureor. E kid a diak el sebeched el melemolem el ousbech aika el ududir er chelechang el lmuut el mekerokl aika el siobai e dolemolem el harau er a rechad el ngar er eou. Le cheral a klalo el ngar er a container el mei, me a di cheral a rokui el mo lmuut er a cheluch me a dengki a require el kired el increase a ududed. A lak, e a rechad a mo diak loureor. Kede mla metik er ngii el uaisei. Dirrek el ngar er ngii a klou el odubech er a leaders er a Belau, me a dirrek el chad er a buai, me a media el mesaod er tia el cheral a klalo el somehow e tia el kid el ngar er a 11 government a uchul e ng uaisei. Bo lebeketakl e bo dongil el mesaod er a rechad el kid a omtechei er tir, el uasei kid a diak el mera el tekoi, ng cheleuid el tekoi. A cheral a klalo a diak di le kid el kimer. Ng beluulechad a kimer er ngii. Oumesingd a klokled a ngar er a ikrel Belau el mei. Mo takai. Me a dirrek el kired e Delegate Madam Kanai, el mo ungil el omes el uasei ng ngar er ngii sel tekoi er a Merikel el uasei ng sebeched el entitled er ngii, me a lechub e ng diak entitled er ngii. Aike el ngeso er a SS el mo er a rechad aike diak le entitled, kede osiik a udoud el mo er tir, le kede medengei el uasei cost of living a mera el mo er bab. Increase er a pension, yes, kede save er a system, el chad er a Belau a mla contribute er ngii, el sebechel el help er tir, dirrek el help er a Belau, me kede mo osiik a udoud e otobed el mo melechel aike me mo help er a rebetok el chad. Di sel te bo er a entitlement, e sel mliang, e sei a molai er ngii. Sei a entitlement. Ng diak dodu el uasei somehow e kede di mengerem e entitled el mo er a ngerang. Kirir a rechad el mo medengei el uasei ng diak el sebeched, kid a diak de entitled er a NGOs. Ng diak di dolemolem el di melemolem el di melai. NGOs e kid a kuk diak de kakerous kid me a rechad er a beluulechab me a rechad er a ngodech el beluu. A Olbiil er a Kelulau e kede pass er a llach el osiik a rolel a udoud el me tmuu er a kabelment er a Belau. E mo diak de medakt. Dirrek el ngar er ngii a rechad el uasei kemiu a kmal diak mo lengmes e diak omedakt, ua diak el mera el tekoi. Kid a chad er a Olbiil er a Kelulau, kede decide, kede omtechei er a rechad, kede decide el mei a tekoi el kirel a klungiolel a beluu er a Belau. Salary increase a ududir a rechad, yes, kired el increase. Kede di omes el mla mo diak el sebechel. Bek el sils e kurrenges a betok el chad el uasei ng kmal mla mo ta ka di AIDS. Ngelluid el tekoi. A uchul me ng mla mo ta ka di AIDS, ng di omuchel er a Huiriping e merael mei, e ta kai. E rechad er a government er a Huiriping a mla mo require a di AIDS el mo 400, 500 dollar a month. Kid a dirk harau er tir a 200, 150. 550, 350. Ng mo kired el raise a salary el mo er a rebek el chad. Me kede doruul er sei, e biki, kede nguu sei kid el digital currency, tia el residency. Se dolai er ngii. Bonded warehouse. Me gaming, kede melai er ngii. Me casino. E di ua ikel bla kulekoi. Kede betok el ngar er ngii a kuk chad el diak el chad er a Olbiil er a Kelulau, e kede ousbech er tir el omeskid a uldasu me a ngerang. Di ng kirir el mo realistic sel dosaod a tekoi er a gaming, dosaod a opening er a marine sanctuary, el uasei, sebechel ng diak a udoud. Actually, ng diak a udoud. Ngak a mlo er sel meeting e delegate er a Rechelulk er a sel Friday, kirel a Social Security me a pension. A udoud a mera el mo diak. Sel bankrupt a pension er kid, me a SS er kid. Me a doruul er aikang, kede osiik a cheldechulel, e kid a chad er a llach, meruul a llach. Kid a ngar tia el lousbech, e kid a chad er a beluu el meruul a llach. Me ak ulengit er kemiu el delegates, el uasei kom mo er a, kom mo bechab el mo er a higher level. Tia el pandemic a mla osisecheklid el uasei ng mera el ngar er ngii a change, el chelecha el eru el rak, aike el lolekoi a delegate er a Kemsong, el chelecha el eru el rak e mla otid el uasei kid a kired el move up higher. E mla mo diak el sebechel. A airport a deblals er ngii, 1 million el chad a sebechel el me tmuu, e diak a chad el me tmuu. Diak a hotel dechor, e a bo de open tia el beluu, e le mei a rechad e ng mo diak a rechad el bo er ngii. Ngerang, EQPB. Me ng aika di dosaod, e tiang aike el domekedong el uasei ng accumulated effects. Ngike el ngulekuak el ksari a uchul e ng mo diak el meruul a tekoi. E a the leaders, e ng kired el mei el se kid el. E lak, kede dirrek el kmal ungil a rengud, el kired el ungil a rengud e floor leader. Le president a mla nguu a 20 million dollar. Hire sel 15. tia el housing a lmuut el increase el mo er bab. E a ngerecheled a mo osiik a cheldechulel, di ngii a 60,000 e delegate a rurang. Ng kirel mo 70, 80,000 a apply. E kirel sel bebil er a rurang el meruul a ikel code, a building code, kired el mo oureor er ngii. E protect er a rechedad me te remuul a blirir el ungil. Me ng aike kid a di rokui el di ngar er a bdelud, e ak medengei el uasei kid a mechesang. Di kulengit er kid el uasei kede dmak el rokui, e mo face a reality. Sel de face a reality, e kede mo dengchokl e face, e mesaod er ngii a address. Ng diak el sebechir el di chemiis, e di melemolem el chemiis, e mo oltelechakl, ngak a diak kumtechei er a rechad er a Beliliou, me a delegate er a Beliliou a diak lomtechei er a rechad er a Ngchesar. Oi, di soak el kmu aike kid, oi, le di mngar er a kangei e di mo mondai, e ng diak el sebechel el meruul a ngerang. Dirrek el uchul me a rechad er a Belau, a uchul me kede mla attendance er a rechad, a ochotii el uasei ngka el chad el mla mo tela el attend, e tela el absent. A Senate el okiu a former president, a Senate el Koshiba, a mla ochotii el uasei ngike el diak lebei a session el meketeket, a sebeched el orreked a ududel. Mla mo er a kerrekeriil el mla beketakl. Sebeched el orreked a ududel. Ng ngar er ngii a ta er a taem e ng orreked a ududir a senators el mle boycott a session. Me ng mo er a kort e ng mo makei. Of course, e kid a diak de harau er kid e otobed a hourly rate. Di lsekum ke di absent a ureor, sebeched el hold a ududem. E a lsekum e kede mo er a kerrekeriil e ko mo makei. Bleketakl a ureor, me sei. Me aike kid a di ktung a kumes a bek el chad e ng sorir el dars a chimorir e ka bo e floor leader ke mle di ngar er a medad me ng ak mesa chimam. Oi, Speaker, ng diak, ng soak el kora di ouchais er tia el kora klungiolel a renguk el kirel a kid a kemesong me a rebek el chad el mesaod er a ngelsengesel a udoud, e betok a ikel kired el ousbech er ngii. Speaker, me ak kora di soak el ouchais el se ng kora kmal mlo ungil a renguk a kumes er a news er a Al Jazeera. Se ng news er a Europe, ngker. E Delegate Marino, e kmal mlo otengel e ng a president er kid a mlo bedengel ngike el kuk ngar er a RMI, redil. Me aike el bebil er a beluu er a Taiheio. E ochotii a chelbulel aika el iungs el lior er a tia el impact er a climate change me ng. A kumes er ngii el news e kmal mlo kora soak el uasei a president a ngar er ngii tia el uldesued el rokui me a rechad er a Belau el ngar tia el ngelsengesel a udoud a ngar er ngii er a rengul me a bdelul. Me ng mlo er sei mengedecheduch el se kmo ngak e, Speaker, ak locha mlo suebek a kora mesisiich el tekoi el ultuil er tia el kora kngtil a rengud er aika el beluad a ng di ngii a kmal meduch el leader me ng ousbech a tekoi el kora mle. Me a kulekoi er ngii a se kid el mlo part er a leadership er a Taiheio Pacific, e ochotii a chelbulel aika el iungs a kmal klou el berreod el kumdasu a mo sebechel a Merikel me a rua UN. Aika el beluu er a Europe el ngosukid. Di kmo uaisei e ng ngar er ngii a ulebengkel a president el mo er tia el omerael me sel kuk, di kulekoi er ngii a sei a beluu bo el dirrek el ungil a rengul el uasei ng diak di le kid el chad er a Olbiil a udik el kirel a ngelsengesel a ududel Belau. A president er a Republic er a Belau a dirrek el kmal mlo ungil a renguk er ngii el news, tia el news el tir me ak dengchokl e sensational e ng tuobed ak di merekong el ngar er ngii el kmal mlo ungil a renguk er a. Sulang e, a le lebo tobe, madam e. Oi. Ka bo e, sulang e, a le Speaker, milkeduu a floor leader e kora mla, ke kuk mo hale bai di tutiei. Speaker, ngak a mla mo kbed el, edei el Sunday, me a one month e kdibus. Of course, a kulebengkel a president 2 weeks, 1 week el return e 1 week el simer. Di ngak a clear. Ng di a kumask, le ak mlo medakt el oumask, e te kuk mesa meskak e uaseng kora medal a iakochang. Di ngak a kmal clear. Ngak a kmal, a kulebengkel a president, e me 1 week el kim ngar er a London, Scotland, el every day el ki self test. El 5 days el ki mla er sel, 5 days el negative. Me ak kmal mle clear, me ak mer tiang e ng ua test e diak. Di Speaker, ng kmal interesting a cheldecheduch, a kurrenges er kau el mesaod aika el mla mo merek el urered, me a efforts er a House. E kid a mla dmak el meketeketang el taem el di dosaod a rolel a ngeso el mei er a Belau er a leng a chelebuul a uchul. Me se er a start a pandemic me lmuut er chelechang, tia kid el dongitakl er ngii. Me ng kmal clear a chelitekl a rechad er a House, le ng a chelebulir a rechad er a beluu a uchul. Ng di ua ikel lolekoi, Vice, ng diak el di el House a omes er a chelebulir a rechad er a beluu. Kid a omes er a chelebuul a sel Belau me kede osiik a rolel limited within er a Republic. Di ngak a ulebengir a President, ng ngiluu tia el chelebulel Belau el nguu el mo er a ikrel Belau. Me se er a di kim ngar er a Washington, e a President a ki mle meet er a more than 30 members er a both houses er a Congress er a Merikel, Senate me a House. E a ua mle issue el ulsaod er ngii a President, tia el merael mei el review er a Compact of Free Association. Me a ikel ngeso el obengkel a Compact el mei er a Belau. E kid a, ak mle klirengesii a tekoi el lulekoi er ngii a tengakl el delegate er a Oreor, el obengkel a President el mo er a Merikel se er a last, se er a August, e ng mla er ngii a comment er a President el uasei a ikel ngeso el bla lesa el ngar er a Compact er chelecha el review el bo dolai er ngii a unacceptable. Me ng sei kid a dodai er a cheldechedechal a President er a ki mo er a meet er tirka kid el more than 30 el chad er a Congress er a Merikel el uasei a ngeso el ngar er a uldasu er chelechang a unacceptable. We need to omes er tia el Compact e review er ngii. Me ng sei kid a mle uchul a cheldecheduch, me ng ki meet er a rechad er a Congress el pressure er a White House me te oltobed er a rechad el tir a secretary level el mo er a negotiation el diak el di el contract workers or tirka el di staff er a lower level staff er a ikal secretary me a lechub e ng ministry, kid a ko ministry, tir a ko secretary el me negotiate er a tekoi er a Compact el diak klisichil el kongei er a bo do a ikets er ngii el uldasu. Me ng kmal mlo ungil a cheldecheduch e a kumes e ng mla mo start el ngar er ngii a ngii er a delongelel a Congress me a executive er chelechang er a Merikel, le te mla mo start el question er a administration er a Biden el uasei, ngar er ngii, kede kirir er a rolel a Compact el obengkel a Belau. A resoldau a ngar tiei me a resoldau a meruul a urerir. Ngera me ng diak a kora ungil el cheldecheduch. Me ng something is moving er a kuk sei kid el result er a cheldecheduch el mo er a rechad er a Congress. E aki mirrael, Speaker, er a one week el ngar er a DC el mo er a Glasgow er a Scotland er a UK, er a kuk sel COP26. E kid a mo er sel oba tul el uldasu. A kot, kede orim er a beluulechad el mesa a chelebulel Belau me a Pacific er a kuk tia el impact er a climate change. E a ongerung, kede make sure a beluulechad a medengei el uasei a Belau a mo host er a Ocean 20, Ocean er a February er chelecha el 2022. Me ng se, kede mo mlo, ng obengkel a Merikel el partner kid me a envoy John Kerry, el represent er a Merikel el mo er a Glasgow, me aki mlo launch er sel climate change, sel Ocean Conference 2022 el mo er ngii er a Belau. Me ng sei a mle ta er a outcome er sel mlo er a Glasgow. A ongeru el ki mle achieve er ngii a make sure kede pressure aika el meklou el beluu er a beluulechad el president er kid a mle ta er a mle outspoken er kid el sei, ke mla milsa sel speech er ngii el ng kmal mle beches e kmu er tir el uasei, bai mdubar aika el beluu e lak mo rim er kemam el kiei er a ngar er a chelebuul el ua tiang le kemam a uchul. Se, that was most powerful speech I ever seen. Me ng mlo meet, e te mlo kongei el uasei, okay, te mo cut down er a carbon emission to 2%, 2 degrees centigrade by 2030. E maintain er sel commitment el uasei by 2050, e ngii a mo er eou el mo 1.5 pre-industrial level. Mo 1.5 centigrade by 2050. Sei a mla kongei, te mla kongei er ngii, e tiang a mle telbiil el mla er ngii er a Paris Agreement, e te liluut el re-emphasize er ngii er chelecha el COP 26, le Merikel a mla lmuut el me soiseb. A taem er a Trump, ng ultebedii a Merikel er sel Paris Agreement. Me chelechang a Biden a mla lmuut el me soiseb, el lmuut el ochotii a Merikel, e commit a Merikel a commit el uasei aki mo melemolem el support aika el beluu. Me ng aike el ngeso er a Merikel er a climate change a betok a mla me tuobed, mla me der, me ng omdasu ng kid a locha dirrek el mo ungil. Mo ungil a techelled el omes aike kid el bebil er a ngeso er a outside er a Belau, e me olengeseu er kid. Di kmal final note, Speaker, a President a mle meet, me aki ulebengkel a President e meet er ngike el Secretary er a Agriculture er a kim ngar er a Merikel. Secretary. Two things a President a mle olengit er ngii. A kot, RUS forgiveness loan. Ongerung, a ngeso er a housing me a agriculture el mei er a Belau. E ng kmal mle positive a reaction er ngii, dimlak el dulu el uasei oi, di kmal mle positive a reaction er ngii, el melutk er a staff er ngii el ulebengkel el uasei tirka kid a connection. Make a connection, establish a networking, e de dedu. So, that's a positive reaction. Me ng aikei a kora positive response er aike el kuk mle reaction me a move er a President er a ki mo obengkel me ng klou a renguk el uasei. Ng diak el di kid el House a omes a chelebullel a Belau, a President a dirrek el obengked, e ng bai ngar er a ikrel a Belau, e osiik a rolel a ngeso el mei. Sulang er a techall, Speaker. Sulang e Delegate er a Tochobei. Ka bo Madam Kanai. Sulang e Speaker, a lmuut el ta er a techall. Tia kora kekerei el tekoi me ng di kmal klou a ultutelel. Tia tekoi er a ua elii. I mean, tiang a based er sel ngii a ngar er a agenda er kid er chelecha el sils, el presidential communication, el kirel sel proclamation, sel presidential proclamation number 21-309. Speaker, ng kora kekerei el tekoi e ng di ulemak me a bring up er ngii a kede mera el, a kumerang el uasei a House el ua ikel bla molekoi, a kumerang el uasei kede mera el kerekikl er a osisebelel a udoud me a ousbechelel a udoud. E Speaker, ng di tiang a dirrek el kmal kora kekerei el tekoi el ua ikel kulekoi, ng di kmal kora kired el kmal mo kerekikl er ngii, el lmuut el kmal kired el smisichii a awareness er ngii me a education el kirel el tekoi er a sel presidential proclamation a ua bla el declare er a elii November 14, el mle Sunday, me ng dimlak de kora kmal melechesuar, e ng di el mesaod er a sel el Palau Diabetes Day. Ng sel ua el tetkii a November 14 el mo Diabetic Day, ikel chad el tir a smecher er a diabetes. Speaker, el tia el proclamation a kmal kora mo mektektak el uasei a sel domes er a sel ua el kora mle survey el kildmeklii a NCD program, e te 58% er a rechedal el chad er Belau a smecher er a diabetic, a secher er a sukal. Speaker, me ng kede mera el kora me kora di soak el note er ngii, e solang e kora olengit er a attention er a House of Delegate me kau e tokuni Speaker, me le bo lsebechel a leadership er Belau el mera el mo kora domes er ngii el uasei kede mekerang er tia kid el secher, e ng mo sebechel el mo telkib el kora kekerei. Le ng a lsekum kede mesaod a udoud el mesaod er a development er a beluad, e a rechedad a continue a smecher e melemolem el increase el mo increase tia el percentage er a rechedal er a beluu er Belau er tia kid el secher er a sukal, a diabetes, e kede kmal, kede chebuul e Speaker a bo dengemed, e tia el beluad a dongetmokl er ngii el kirir a rengerang me ng kora di mle soak el lmuut el kora nguu a attention er kid el mo er sei kid el presidential communication el kirel sel proclamation er a elii November 14. Me le bo lsebeched el mera el kaingeseu el ngar er a leadership, tokuni kau me a Office er a President me a Senate, e bo domes er ngii el uasei kede mekerang, e merekong e telkib el kokerengii me a lechub e kede kora kosekedelii, kora rullii el mo kekerei tia el ngii a secher el ngii a omekoad er kid e Speaker, me ak kora kmal di mle soak el nguu a attention er kid el mo er isei. Of course, kede kmal kerekikl a tekoi er a udoud er chelecha el taem, e ng di a kuk bo lebetok a ududed e Speaker e de dengemed a rechad er Belau e ng mo ngerang a ultutelel e Speaker, me sei kid a kuk di mle soak el bring er ngii el mei er a ulaol. me le bo lsebeched el kora mo olechosuar e de sisichii a tekoi er a awareness me a education el kirel osisecheklel a ungil lifestyle me a health er kid a rechad er a Belau e Speaker. Kom mesulang e Speaker er a techall. Tang. Ka bo ke Delegate Arurang e lorael el eko. Sulang Speaker e ungil mechasuel el eko er kau me a Vice Speaker me a Floor Leader me a rebek el delegate. Ng kora soak el kuk kora tekib el change er a subject er ngak e Delegate er a Imeliik me a Dilungil e. Ng mla meduch el kmal betok el tekoi el kmal ungil el kirel a beluu er a Belau me a dirrek el economic er a beluu er a Belau. Ng di kuk tia kid a uldesuek e Speaker. A domes er a beluu er a Belau er chelechang e ng kmal kesai tirke el skilled people el mo rurt er tirke a backbone er a economic er a beluu. E a domes er a Belau a kora kmal weak. Ak kora uldesuek el uase ke dibus a chairman er a education, ng di ulekum ngar tiang, ng locha kuk olengit me a Dilungil el lmuut el mo introduce sel bill er a technical high school el mo obengkel a PCC. Le ng diak el ngerang, el a debo er a beluu er a Taiwan, e ng kmal di chimo el vocational school er ngii. E diak a dibus el trade er a chelsel. A lsoam omengimd e ke mo nguu a babilngem er a omengimd el chui. Ng soam el babysit e ke mo nguu a babilngem er a babysit. Aike el rokui. Omeruul blauang me sebechem el mong. Sei kid a kumdasu el ko meruul a beluu er a Belau e tirka el ngeleked a locha mo betok a di mo er ngii a urerir. Le ng sel domes e ng mo klou a udoud el mei, e kemiu el delegate e ng di lak er a meduch el chedad e tia el udoud a di tmuu e tuobed. A kumdasu el ko mo er ngii a vocational school el mo obengkel a PCC, e te mo oureor aike kid el bek el trade, nguu er a chelsel a PCC mo sebechir a rengeleked. Instead er a lebo er a high school, sebechel el ua bo el 9 e tmuu er a chelsel. E sel tuobed er a 12, e ng mla mo meduch er a rokui el teletelel a skill, e dirrek el ngka kid a mla PCC. E dirrek el sebechel el tmuu er a PCC e ng kuk telkib el nguu a standard er aike el vocational school, a vocational program er a PCC el mo er bab, e sel domes a PCC a lebebil e ng ua el kuk lmuut el maintain high school level, e rengalek a lebo ng diak a lmuut er ngii. Sei kid a kumdasu e Speaker, ng ta er a ureor el derellii a beluu er a Belau a mo diak dolai a rechad er a ngodech el beluu el mei me a udoud a sebechel el di mo remurt er a beluad. Te kmal betok a rengeleked el locha sebechir el mo ungil skill e ng mo ungil ureor e ng di diak el sebechel. A uchul ak bo mention er a technical high school e Gulibert, a Guam er chelechang a rebuiked a Guam a mle kmeed el ua ikid. Me ng mo diak a rebuik el sorir a construction, a ureor er a construction, me a carpenter me a ngerang, me te kuk ua se kele bo er a technical. Tirka el buik el ua metituk a radio, me a TV, me a dengua, e tia kid el mla er ngii a ua internet. Aike kid a kuk ngar er ngii a rebuik er a Guam, ka domes er tir e te di ngar er a obis e metituk aike el. Me a kumdasu e kede kuk ua di change a ngklel a betok el buik er a Belau a medakt er tia el vocational, ng di a debo kede kmal di mo duch. Me a domdasu e bo el dulii el mo technical el obengkel a PCC, e ng mo betok a rebuik er a Belau e delegate er a Ngatpang, el mo sebechir el kuk di ngar er a Belau me a ungil el urerir, me sel dengai aike el betok el ureor el mei er a Belau, a rebuiked a meral. Kede meral nguu tia el udoud el nguu el mei me kede di er a chelsel a beluu er a Belau. Sei kid a kora di uldesuek e Speaker, e ng diak el ngar sel domes er a labor me a ngera el ongedei e ng di diak a skilled el chad er a Belau. Kede mekerang e rullii tia el, tirka el biked e ng diak el di rokui el mo er a daingak, ngar er ngii a mo e. Me ng sebeched el ngar er a vocational me a duch er kid e mo er a daingak. A kuk ungil sel nguu a vocational me a daingak e delegate er a Ngatpang, mo er ngii sel nguu el soam el mesa klalo el mo sel, mo lmuut er sel completion er a klalo. Mo bo er a skuul e sei kid a ngar er a rengum el mo. Ka kumdasu e Speaker, di sei kid a ko a soak el kmung el ng kora mle ngar er a renguk er tia el beluu a di bo el mo diak a kora skilled el chad el ngar er ngii el meruul a ureor. Sulang. Sulang e. Sulang e. A ulaol a dirk open, ka bo delegate er a Ngerchelong. Speaker, ak di mo merek e ak di soak el di ouchais el okiu tia me bo lsebechir a rechad er a ua Ngcheangel me a Ngaraard me a Ngerchelong el mo medengei tia ungil chais el mo er a sel Northern Community Health Center a mla er ngii a handover ceremony er ngii er chelecha el sils. Me ng ungil chais el mo er a ikel beluu el uasei se mla er ngii a ureor, mla er ngii a renovation er ngii. E finally mlo er ngii sel handover, me tirke el kuk chad er a ikel beluu el melatk a mo ukeruul a chelecha el sils e ng mla er ngii a handover, sei kid el Northern Community Center el ngar er a Ngerchelong. Ungil el mo er a rechad er a Ngcheangel me a Ngaraard el dirrek el mo medengei. Sulang, Speaker. A rechad er a Ngardmau te ngar tilechang, te ngar er a, Tirka a kirir el mo er a Ngeremlengui, ng di ng locha dikea sebechir el mo, me ng di ungil a lebo er a Ngerchelong. Oh, okay. Sulang. Ka bo delegate er a Beliliou. Me ng soal, Speaker, e ngka kid a President el di mle proclaim er tia el Presidential Proclamation number 21-309, el ouchais er ngii a ngak el delegate er a Irrai, el kirel a daeb er ngii, el about 1/5 er a remeklou el chad er a beluu er a Belau a ngar tia kid el daeb er ngii. Speaker, tiang a kmal klou el number, e sel kora omes er ngii, Speaker, a dung kired el mo melisiich a tekoi er a agriculture, me bo lsebechir el mengang aika el kall el local, el try el kudmeklii tia el tekoi er a daeb er ngii me bo el kekerei, Speaker. Me ng mesaul e delegate er a Irrai el mla ochotii tiang. Speaker, ng di aika kid a rokui el tekoi a mla medung, e er a sisebel a udoud el kid a mo ousbech, le ng aika el tekoi el doruul el rokui a kmal di involve a udoud, e mla compile. Me ng mla mo betok a ngerechelel Belau el kired el mo harau aika el ngerecheled. Le dak el lorael el mei sel taem e mo diak el sebechel. Speaker, a minimum wage a mera el ungil, ngak kede mera el omes er ngii, mera el kired. Ng di kede ousbech a beches el udoud el mo kudmeklii tia me sebeched el increase er a minimum wage. Sel di dosaod a minimum wage e ng kot el ungil. Ng di kede mera el ousbech a udoud, Speaker, el mo rullii tiang e kid a kmal support er ngii. A ongerung e Speaker, e tia el tax, PGST a mo oureor er a January 1 er a 2023. In fact, ng medechel a 1 year, 1 month and 15 days. Kid di tia el dosaod a beches el udoud, Speaker, betok a ngerecheled el kired el kudmokl. Me ak kmal olengit er kau, Speaker, me a President er a Senate, me a President er a beluu er a Belau, ak kmal oba ngar er eou el reng, e olengit el uase te telkib el orechedii a ureor. Ak di bekikl er a taem el mei. Sulang, Speaker. Ia, ng kmal ungil a ikel molekoi a President a sebechel el orechedii, le di ngii el ta oureor, e a di ta el House me a Senate a ngodech el ng require a at least nine el obengkel a Speaker e ng mo merael a tekoi el mo llach. Me a dirrek el ngar a seven, actually seven delegate senators, e ng mo merael a ureor. Ak melekoi kang el delegate a Beliliou le ng kede medengei, kede kora ikel rekong, ng ngosuch beluu e merekong e ng kuk ngar er ngii a orbetii, me kede di kid tia kid a dongikai. E diak a chelduchulel, ng di uaisei kid e. Di kede osiik a chelduchulel a ikel rokui el bill er kid a ngar er a Senate, e kirel a rechad er a Senate el oureor. Kede bai mereng a sulel a President el mla submit er tia el digital presidency. El ouchais er kid el uase tiang a mo ta er a bedengel a udoud el mei. E kid a mo oureor er ngii, kede mo hearing er a afternoon, e a kumerang el uase a lemengai er a House, e at least e kid me a President a kuk attend. Ng di mo er kora Senate el uase ng mo kongei me a lechub e ng diak. E again, ng require a seven senators el kongei er ngii e ng mo tekoi. Delegate er a Ngatpang. Sulang er a techall e Speaker. Speaker, a rebek el chad a mla mengedecheduch el ulemuchel er kau el melisiich e omeklatk, omeketakl er a importance er a economy. E kid tia el mla meliuekl a cheldecheduch el mei, a tengakl el chairman, Soalablai, a mesaod er ngii el kmo se me kired el mo osiik a udoud. E ke mla smisichii el uase a President a melatk er kid me ng ngar er ngii a betok a program el bla el kedmokl el kirel tia kid el economic drive. Speaker, me ng okiu sei kid el kora tone er a cheldecheduch me a level er a discussion, e Speaker, ng ngar er ngii a invitation el ngar er a mederir a rebek el chad el mo er a economic symposium er a 2021. Tia el symposium e Speaker, a le invite er kid a Minister, a tengakl el Minister Kaleb Udui er a Ministry of Finance. Tiang a Department Communication number 21. Ngar er aika el communication er kid. E Speaker, e sel lorael a cheldecheduch e kurrenges e kunguiu er tia el invitation e ng kmal bleketakl el kmo el uasei a kot tia el economic symposium er a 21 a Forging New Pathways. Kede locha melasech a beches el bilas, me a lechub e kede mengiut, kede ngeangel sel bo longiut er a seng ta cheruch. E te mengiut er ngii el omeketakl er sel rael me a bad me a ngar er a bitang me a bitang a bilas a sebechel el mengelakl er ngii el bleketakl a rael. Forging New Pathways. E Speaker, e tekoi er a economy, me tia kid el economic symposium a kot e ng kmo el uasei kede mo realize a betok or more from tourism. El tourism a kid a medengei el uasei ng mle bread and butter er kid until recently er a pandemic. Agriculture, a tengakl el soal a blai, me ka Speaker a mengitakl el uasei ng kid el promote er ngii. Aquaculture, tekoi er a daob, including a ua livestock, uaisei el lolekoi er ngii a Marino. Sei a kot, ongerung, e kede melisiich a fiscal responsibility er kid e Speaker, me a tekoi er a public finance, financial management. Kid tiang el di mle pass a financial responsibility as proposed by Senate. Ongedei Speaker, e kede melisiich er a national, cherrengelel a beluu er a Belau, me a state planning. E tiang a dirrek el ouchais el uasei sel ureor el blal olengeseu er kid a ADB, me kede kildmeklii, e ng mla mekedmokl a Regional Development Plan, el bo el launch er ngii, me a lechub e te locha mo ouchais er ngii er a tia kid el symposium, el kede omekedong er ngii el kmo se ngkei Brad Sapp, tiang a Planning Resilient Community, el okiu a obis er kid er a Polaris. Speaker, me ng, with that said and done, e a kumerang el kmo el uasei ng mla mekedmokl a, mla mekedmokl a merael me chelecha kede mengerechil a rechad el mei el uasei me dokiu ngii. Ia, e tia kid el economic symposium el bo el part er a economic reform el mo melisiich er sei kid el skel a udoud. Sei kid el skel a udoud e Speaker el dousbech er ngii, le ng diak el sebeched el melemolem el uaisei, economically. Speaker, me ak kudersii sei kid e dirrek el kmal olengit er kau me a ldi el ungil e bo de attend, e a mo difference er a chelechang me a ikel mla mo merek e Speaker, a ikel tekoi el bo dedung er tiang. At least one or two el bo el tekoi er a Olbiil er a Kelulau el obengkel a commitment er a President e bo el dekedmokl. Speaker, lak el di el ngar er a discussion, di el mo er a action. A da Speaker, me ng we know el uasei it's needed, tia kid a rael el mo kudmeklii, now let's do it. A da Speaker, me ak di nguu a cheldecheduch el mo er sei, e olengit me ng a ldi el ungil e instruct er tirke el bo mdasu er tir e ng ungil lebong, or te bo el rokui me te oltamedad e bo dekaodengei el kmo uasei economic reform as we see it, me a improvement. Ng ua ngera uldesuir a rechad er a House, Speaker. A dang. Sulang er tia el. Sulang e otobed. Tia kirel ngar er a announcement e ng di, with that, e ak di ouchais er kemiu el uasei a ngar er ngii sei kid el symposium er a Wednesday, olengit a rebek el chad, me lak, ak di mo kmu er a staff me lmuut el remind er kemiu, bo lsomes a chelsengmiu, e mo ta aikel lamb el mo ker, e mo er a elmiu me de ngar er a meeting er a 3 o'clock el mo 4:30. Mo er ngii er a Libu, er a West Plaza. E kede ngar er a, ng diak de bo er a announcement e floor. Oi, ng kora se ng mla meduch announcement er a rechad me ng di kiam. Ak di olengit er a Mengkur me lluut el rullii sel announcement er kau er a hearing e delegate er a Oreor. Mr. Speaker, ke mesulang er a mla meklatk er kid. E a ngar er ngii a meeting er kid el obengkel a President me a Minister of Finance. Tia kid a mla confirm er a taem kede mo meet er a 3:30 er a chelsel a conference room er kid er a Bar a Maiong. Meet a bek el chad me a chelsel a mei. Oi, se kid a public hearing sel digital residency. El mo er a 3:30, sel 3:30. 3:30 er a Maiong. A Maiong er a conference room. Conference room. Oi. A dang e? A lsekum ng diak e, diak bo de meet er a klukuk er a 10 o'clock e, floor. Oi, uaisei Speaker, de recess er a urerel el mo lmuut er a 10 o'clock er a klukuk er a tutau. Okay. Tirke el kongei me de recess er tia el blai el mo rokui er a 10 o'clock el duchoi. Omtok. Ng mo uaisei.